luar biasa. Halo, jangan lupa subscribe channelnya Henry Afrizal. Lonceng jangan. Kita pasang mantelnya dulu. Nah teman-teman, ini mulai gerimis di sini. Kita harus siap-siap lagi nih untuk memasang jas hujan dan menyimpan perlengkapan elektronik kita ya. Oke, kita persiapkan. Nah teman-teman, tadi sempat hujan sebentar ya teman-teman ya, gerimis dan juga sedikit lebat sehingga jalanan sudah basah juga ini, dan langsung berhenti teman-teman. Ini kita lanjut lagi. Wow, di kiri kita keren ini pemandangannya, areal pesawahan. Les lane terus ya? Les lane. Iya, masih jauh. Les lane, les lane. Mari Bu. Yuk. Selamat datang di Kecamatan Sukamakmur. Dek, les lane masih jauh. Les lane. Ya. Masih jauh. Terus ini ya. Oh. Wow. Letter S. Jadi teman-teman, di daerah Jonggol ini dulunya akan menjadi ibu kota negara teman-teman, tapi gagal pada era Orde Baru, dan akhirnya sekarang ibu kota negara itu dipindahkan ke Kalimantan Timur teman-teman. Seandainya ibu kota negara di Jonggol, wow, tentu daerah ini sudah berkembang dengan pesat teman-teman ya. Oke, kita belok lagi di sini. Dek, les lane masih jauh. Les lane. Berapa kilo? 2 kilo ya, les lane. Oh ya. Ada 2 kilo. Ya teman-teman, 2 kilo lagi. Naik ini teman-teman. Wow. Naik lagi.
Oh. Oh. Ini sudah kehilangan teman juga kita ini. Kita sudah sendirian. Tapi masih ada di belakang kita. Yang di depan sudah laju. Agak jelek nih jalannya. Hey. Hey, hey. Wow, menikmati turunan. Oh. Oh. Wow. Agak jelek nih jalannya. Wow. Oh. Last land. Last land. Oh, netland masih lumayan lah. Berapa kilo? Paling sekitar. Tadi ya teman-teman Bapak tadi di sini pada ngopi, tapi sekarang udah pada ke sana. Oh iya, teman Bapak. Iya, ya, berapa kilo kira-kira? Kalau ini kurang tahu, masalahnya. Kurang tahu. Iya, kurang tahu. Oke, tapi jalannya benar ya, last land. Jalannya benar ke sini. Tadi teman Bapak juga banyak pada ngopi di sini. Oh iya iya. Oke. Oke. Iya iya. Iya. Nah, teman-teman. Ini kata Bapak ini di sini baru tanjakan pertama. Iya. Padahal dari tadi kita udah nanjak terus ini. Wow. Kita ngobrol dulu nih. Kita dengan Pak siapa nih, Pak? Dengan Bapak Roni. Pak Roni ya. Pak, ini anak. Ini anaknya nih. Ya, ini masuk rumahnya, warungnya. Masuk YouTube ya. Iya, Oke. Ya, warungnya Bapak Roni. Jadi teman-teman ini Iya. kita sudah sampai nih, katanya baru tanjakan pertama. Ini baru tanjakan pertama. Oh, padahal dari tadi kita udah nanjak terus. Jadi berapa nih tanjakannya nih? Berarti tanjakannya 1, 2, 3, masih 6 Pak. Belum kesananya masih atas. Wow. Iya. Jadi semakin ini semakin tinggi Pak. Wow. Oke. Sampai stasiun Nambo nanjak juga? Ya lumayan nanjak juga. Nanjak lagi. Jadi last land nanjak terus Pak. Sampai Nambo. Ya. Wow. Banyak lah pokoknya tanjakannya Pak. Ini baru pertama ini Pak. Baru pertama ya? Iya, belum seberapa. Oke. Makasih Pak ya. Iya Pak. Warungnya Caro Center. Iya, ini teman-teman kalau go west ke last land nanti mampir di sini ya. Ya. Oke. Wow. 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 Oh, lagi. Oh, oh, anginnya. Hei,
Anginnya, oi. Hei. Hei. Anginnya. Oi. Wow. Anginnya. Wow. Wow, mulai hujan lagi. Wow. Wow. Lanjut terus. Nah, ini teman-teman kita yang berjuang di tengah kehujanan. Lanjut terus. Wow, luar biasa. Ayo. Mantap, mantap, mantap. Wow. Ini teman-teman, ini hujan dan anginnya cukup dahsyat ini. Wow. Wow. Hujan angin. Wow. Lanjut terus. Wah, luar biasa. Lanjut terus. Jadi teman-teman, di tanjakan pertama ini katanya, ini baru tanjakan pertama, tapi kita barusan melewati tanjakan pertama dan disambut dengan hujan angin yang cukup kencang ini teman-teman. Ini kita lihat hujan anginnya luar biasa. Ini dia. Hujan angin. Kita istirahat dulu di sini. Ini kebetulan ada rumah ini, kita numpang di sini. Mudah-mudahan cepat reda ini hujannya. Nah teman-teman, ini kita sudah hampir 10 menit di sini, tapi masih hujan ini. Ini masih hujan lebat. Ada sebagian dari teman-teman kita yang tetap lanjut di tengah hujan teman-teman ya. Sebagian tadi sudah kita lihat tetap lanjut. Nanti kalau kita lihat beberapa saat lagi kalau hujannya tidak reda, kita akan lanjut juga. Oke teman-teman, ikuti terus ya channel ini. Ikuti terus sampai finish dari Viaduct Bekasi 2022. Sebagian dari peserta kita masih tetap bersemangat ya teman-teman ya di tengah kehujanan ini. Kita belum tahu ini apakah kita akan juga terus di tengah hujan ini, karena kita mengingat waktu juga ini. Ini 2 orang teman kita lagi ini masih berjuang di tengah hujan. Wow, satu tidak pakai mantel ini. Wow, luar biasa, luar biasa. Wah, pantang menyerah. Lanjut terus. Teman-teman, setelah tadi kita mendapatkan hujan lebat ya, akhirnya kita ketemu masjid dan kita sholat dulu di sini ya teman-teman ya. Ini hujannya udah mulai reda ini. Ini view-nya teman-teman. Ini kita masih naik lagi ke atas. Oke teman-teman, ikuti terus ya channel ini. Jangan lupa subscribe dan nonton sampai selesai.
Habis diguyur hujan, menanjak lagi. Turun naik ini rutenya teman-teman. Nah ini teman-teman, ini ke checkpoint 4, masih 14 kilo lagi teman-teman ya, menuju arah Lesland. Masih cukup jauh teman-teman, 14 kilo. 14 kilo teman-teman. Wow. Oke, kita lanjut. Oh, masih naik lagi. Wow. Oh. Masih naik lagi. Oh. Ini nggak pakai semen, Pak? Hah? Pasirnya merah. Oh, jadi merah deh ya. Oh, ini masih jauh Lesland. Jauh. Berapa kilo? Tahu tah. Citrup ya, Citrup. Iya, masa gitulah, kiloan. Oh gitu ya. Ayo Pak, ayo Pak. Ini naik terus ya? Iya naik. Wow. Oke. Pak, tadi rombongan sepeda sini ya? Lurus Pak ya? Oh, turun lagi. Oh, harus hati-hati ini turunnya. Turunnya cukup curam. Oh. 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 Wow, naik lagi di sini. Oh, naik lagi. Tapi sedikit aja. Sedikit aja naiknya. Oh, ayo. Aduh. Capek. Rombongan sepeda tadi sini ya? Oke. Oh. Teman-teman, kita Citrup masih 18 kilo lagi. Kita lanjut. Oh. Turun lagi. Wow. Depan naik lagi. Oh. Wow. Ini ada teman kita lagi istirahat di sini. Ayo. Wow. Ya, lanjut.
Oh. Oh. Halo, awas, awas, awas. Oh. Wow. Kanan kita view-nya hijau, teman-teman. Naik lagi di sini. Woi. Woi. Oh. Nice view. Turun lagi. Oh. Wow. Keren. Oh. Turun lagi. Oh. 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 Desa Pancoran Sewu di sebelah kanan kita. Bagus sekali view-nya. Dan anginnya juga berembus kencang ini, teman-teman. Oh. Udaranya sejuk, habis hujan. Angin berembus kencang. Kalau panas terik pasti teler kita ini. Oh, turun lagi. Oh. Oh. Wow, harus hati-hati. Oh, naik lagi. Naik lagi. Oh. Nah, teman-teman, ini kita dapatkan view terbaik ini di daerah ini. Ini masih 13 kilo lagi untuk menuju arah Citerup. Tapi kita nggak tahu last line itu checkpoint 4 berapa kilo lagi ya, teman-teman ya. Kita kurang tahu. Kita lihat view terbaik yang ada di sekitar sini. Nah, ini dia, teman-teman. Kita dapatkan view terbaik dengan areal pegunungan dan persawahan. Dan ini jalannya yang kita lalui tadi. Ini habis hujan, teman-teman ya. Ini masih nanjak lagi di depan kita. Masih ada beberapa tanjakan lagi, teman-teman, sebelum kita mencapai checkpoint 4 ini. Ini kita tadi sudah basah kuyup karena hujan. Jadi akhirnya kita pakai jas hujan ini. Dan syukur alhamdulillah hujannya sudah reda, tapi masih ada sedikit gerimis-gerimis, teman-teman. Ayo kita lanjut terus ya.
Oh. Ayo. Masih 16 kilo lagi Citerup. Ah? Wow. Cijengkol kalah ini. Aduh. Tanjakan Cijengkol kalah ini mah. Iya. Aduh. Aduh. Ini teman-teman. Tanjakannya ini man. Ini luar biasa kan. Cijengkol Bandung kalah ini, Bojong Koneng kalah. Ini dia.